Amayi ndi abambo, masana ano tiye tipemphere kuti tione ziwiri zitatu zimene Ambuye atha kutipatsa mu umboni uwu umene ndifuna ndiulongosole kuti iwe m'bale umve, udziphatikana ndi yankho la zimene unafunsa kuti kodi ziwanda zili ndi malo ake enieni amene zimakhala? Ndimati ndinene kuti kayankhidwe kanga nditero: malo okhala ziwanda mchingerezi amatchedwa kuti shrine place, koma tikalowa m'malemba amawatcha kuti malo okwezeka, malo apamwamba, kapena kuti misanje, malingana ndi kulongosola kwa buku la Numeri chapter 33 verse 52. Mawu amenewa tikawapeza, komanso simokhamu, ndi malo ambiri m'Baibulomu amene amafotokozera za misanja kapena kuti malo okwezeka. Amenewa anayikizidwa ku dziko lapansi ngati malo amene ziwanda zimakhalako. Mwa njira ina, ndimafuna ndikudziwise m'bale komanso dziko kuti tu pansi pamene timakhala pano, ziwanda zili ndi malo acheache amene zimakhala, zimatuluka kumeneko ndi kumabwera kudzagwira ntchito kudera, kumalo, kunyumba kapena ku mtima wa munthu, koma sizimangokhala wamba pakati pa dziko. Zili ndi kumene zimasonkhana pamodzi. Muumboni wanga ndikufotokozera, ndidafotokozerapo za Bermuda Island, kumene ndidazafotokoza kuti ine ndinafikako ndi maso anga, ndipo pa chilumba ichi ndinapeza kuti pali kalikulu kangachepe kamdierekezi, kumagona ziwanda zambiri zimene zakhala zikuonesera zizindikiro zace pakati pa dziko lapansi. Kwa anthu amene akhala akudutsa dera limeneli, angathirire umboni kunena kuti pa chilumba cha Bermuda Island ndi chilumba chosausa kwambiri chimene pali umboni okwanira wonena kuti pa Bermuda Island pa ziwandazi zimakhalako. Mbiri ya malo amenewa amene ndikukuyankha, m'bale wanga, kuti tili ndi malo amene ziwandazi zimakhalako, ndikuyambira pa Bermuda Island. Koma ngati ukufuna kulowa m'Bible, supeza nkhani ya Bermudayo, koma upeza malo amene amatchedwa kuti misanje kapena kuti malo okwezeka amene Bible lawatchula maulendo mwina osachepera 36 m'Baibulo, amatcha kuti malo okwezeka kapena kuti misanje. Amenewa ndiye ma shrine place amene mdierekezi amakhala ndi shrine yake, malo ake, likulu lake, pokhazikika pake, dwelling place, imene amachoka pamenepo ndi kumapita kukagwira ntchito ku dziko lapansi. Ndiye ndikuyamba, m'bale wanga, kapena kulongosola uku kumveke mkati mwa inu nonse amene mukundimva, kuti malo oyamba kupezeka ku dziko lapansi amene maso anga ndidawaona mu zaka 17 zimene ndatumikira Satana, zoona ndi maso osati zakumva, ndidakaziona ku Bermuda Island kapena kuti Bermuda Island. Sitima zokwana pafupi 650 zinasowa zaka zambiri zimene zapita mbuyozi, kusowa zitanyamuka koma ndikusochera ku dziko lapansi, pafupifupi sitima zokwana 50, komanso ndege zokwana 20 zidasowanso pa chilumba chimenechi cha Bermuda Island. Okondedwa, kuchokera mu 1911 kufika ngakhale mu 1918, ndege ina kapena inanso inasowanso pa chilumba chimenechi. Pali sitima zina zomwe zinkangoyimitsidwa opanda zifukwa. Mwachitsanzo, sitima ina mu 1503 pa chilumba chomwechi cha Bermuda Island inayimitsidwa kwa maola pafupifupi 51, ndikuti mukuwerenga masiku pamenepo amene ndege jeni sitima zimenezi zinayimitsidwa. Now, izizi ndi rekodi komanso mbiri ya zochitika pa chilumba chimenechi chotchedwa Bermuda. Si malo awamba ayi, ndi malo oti alipo, komanso zochitika za pamenepa zilipo ndithu, ndipo ziwanda zili ndi malo amene zimakhala. Ndikuyankha funso limeneli kuyambira ndi zimene ndidaona ndi maso kwawo kumalikulu amene katunduyu wotchedwa ziwanda zimatha kusonkhana malo amodzi nkuyamba kugwira ntchito zawo. Choncho musakayike, okondedwa, kunena kuti pamene buku la Efeso chapter number 6 kuyambira verse yake ya number 10, 11, 12 amafotokoza kuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Apa Paulo akutipatsa chitsimikizo chonena kuti zimene Paulo ankaona mwina ndi zimene atumiki ena simudaone, koma mwina ife anthu amene tidalowako chipembedzo cha Satana nkutuluka tili ndi maumboni ndipo tidaziona. Tingamuvomere Paulo kuti kunja kuno kuli maukulu ndi maulamuliro amene maso athuwa samaona, kotero kuti ziwandazo zakhala zilipo ku dziko limeneli kugwira ntchito yake. Munthu angakhale ndi chikayiko kapena kukana kuti ayi, sizofunika izi ndipo sitifuna kumva nkhani zimenezi. Ndi zoona, abale, kumva izi sizofunika kwenikweni ayi, chifukwa ndi zimene timayenera kuphunzira, zimene ndi mawu a Mulungu. Koma nthawi zina ndi bwino kudziwa mdani amagwira bwanji ntchito, nanga tingayende bwanji kuti tiyipambane nkhondo ya nthawi ya pansi pano. Umenewu ndi umboni oyamba umene ndingakufotokozereni za malo amene ine ndidakaona kuti ililidi ndi likulu la ziwanda limene lili pa Bermuda Island. Okondedwa, munthu mwina amafuna kumvesesa bwinobwino nkhani imeneyi kuti kodi malo amenewa, mukamanena za Bermuda, mumanena kuti mukufuna kutiuza za chani kwenikweni? Ichichi ndi chilumba chilipo, khala ngati chili m'manja mwa dziko la Britain, ngati si America, koma ndi chilumba choti chilipo. Tamverani, kalekale analipo munthu dzina lake Joane Bermuda amene anachita discover malo amenewa. Joane Bermuda ndi unknown person, tikhoza kunena choncho. Joane Bermuda anali pafupifupi 33 degrees satanist amene anali ndi kuthekera konse kolankhula komanso kuyanjana ndi ziwanda. Anali munthu woyamba kupezeka pa chilumba chimenechi, kotero kuti mmene masiku amapita, iyeyi naatuluka pa chilumbachi kukatenga mkazi kunja ndi kumubweresanso pakachilumba komweka, anayamba kubereka ana, kotero kuti anthu akamanyamuka tsopano kukwera sitima kufika pakachilumbaka amakampeza Juana Bermuda, kotero kuti kachilumbako kanayamba kutchedwa Bermuda. Sipokhapo, anali ndi mwana mkulu ameneyi woyamba amene adampasa dzina lakuti Hamilton, kotero kuti kufika lero chilumbachi ndi tawuni, ndi dziko palokha, ndi mzinda paokha. Ali ndi mahotela, ali ndi mabwalo, ali ndi zipangizo zonse ngati kadziko ndithu. Pamene pali nthakapo anthu adamangapo kufika lero, koma ali ndi maango ena mtimakona mwina mmene munthu samafikamo wambawamba. So tamverani, Beremudayi, likulu la Beremuda limatchedwa kuti Hamilton City, kotero kuti ngati mukupita mu capital city ya Beremuda imatchedwa Hamilton. Apapa ndiye kuti muli ndi chithunzi chokwanira chakadziko kameneka kuti kalipo. Koma tsopano maango ake, mu nyengo imene ife timatengedwa kukayikidwa pamenepa, ndiye kuti mumagona mu capital city mu. Koma tsopano imafika nthawi yakuti amene mukuyende Kukumana ndi ziwanda, simumangokhala mu sitemu, mumatuluka kukayima mbali mwa nyanja. Ndiye mbali mwa nyanjamo tsopano ndi mmene mumakayamba kuonekera zizindikiro za cholinga chimene mwabwerera. Ziwanda zija zimakuchitani welcome, chifukwa inuyo siwoti mukukangoweza nsomba, koma muli ndi kuthekera konse, muli kale ndi madimoni amene muli nawo inu, amene akuchita invite madimoni apanyanja, ndipo amakuchitani welcome ndi kukupasani transport yodabwisa yapanyanjapa imene imakupitisani kozama kwa zilumba zimenezi, kumene tsopano kumakhala kumdima kwa madzi kosapitika bwino, kumene makosanawa amazungulirako ndi kukhalako. Zimakhala mmenemo m'madzimo, zimatuluka kukhala mbali mwa nyanja ndi kutumikira zimene zingafune ndi zamphamvu. Ndiye area imeneyi imakhala yamphamvu ndi yoopsa, kotero kuti ngakhale mumlengalenga mphamvuzo zimapita pansi, zimapita pamwamba pa madzi, zimalowanso ngakhale pansi pa madzi. Ndi area yonse imakhala kuti ili ndi shock ya ziwanda. Zimakhala ndi zimene zimafuna kuchoka ku anthu, zimatuluka kukhala m'mbali mwa nyanja osaonedwa ndi maso a umunthu, popeza iyi ndi mizimu. Awawa ndi angelo akugwa amene saoneka wamba ndi anthu, koma izozo zimatha kumaona anthu m'mbali mwa nyanjayi amene amapita ku ma holiday ndi zinthu zina zotero. Zinthu zodabwisa zimathanso kumachitika m'magombe ozungulira Hamilton City pa Bermuda Triangle. Tamverani makosana, koma kuchoka apa tsopano kuti mukupita deep m'madzi a Bermuda Triangle, ndi kumene tsopano ife tidakaona kuti limeneli ndi likulu lenileni, kapena kuti ni mbali ina imene tingamuvomere munthu lero kufunsa kuti, "Kodi ziwanda zimakhala kuti?" Imene iyi ndi shrine place ya makosana amenewa. Sono zizindikiro zake maiko anaziona. America inaluzako ndege, Germany yaluzako mabwato, Russia inaluza mabwato, Britain idaluzako zinthu zosiyana. Anthu anapita, ngakhale mukaunika pansi pamadzi ozungulira Bermuda Island, ngati mukufina mumchenga, mukapeza kuti muli zisulo za sitima zimene zinamizidwa, zinathera mmenemo. Mukapeza kuti muli miyala ya mtengo wapatali imene munthu sangathe kukatenga. Muli zisulo zimene zitatengedwa, kusungunulidwa ndi golide, koma munthu sangakatenge, zidamira pamenepo. Masiku a zaka za mbuyomo mumaoneka zigama ndi mafupa a anthu amene adaola osayandama, koma anamizidwa pansi, adathera pomwepo. Zinthu zosiyanasiyana zakhala zikuonekera ku zilumba zimene za Bermuda. M'bale wanga, ndikutsimikizire kuti zoonadi kuli malo otchedwa ma shrine place amene Bible likuwatcha kuti malo okwezeka. Ichi, chimbale wanga, chikupase kuyankha kwanga kovomera kuti ee, ziwanda zili ndi malo ku dziko lino lapansi. Tiye tipite, m'bale, mopyola kuti tiyambe taona kaye malemba, ndipo ndi bwino kuti iwe ndine tiyambire ku Numeri chapter number 33, verse yake ya namba 52. Pamenepa tiyambire verse yake ya namba 50 kuti iwe umvese. Aisraeli aziphatikiza azipitikitsa eni dziko la Kanani. Sukumva kapena ine sindinawerenge bwino? Ndikuwerenga mutu musanatsike kuyambira pa vesi namba 50, vesi yake ya namba 33. Dziko, iwe wandifunsa ndi iwe amene ukumvera, amene ukucheza ndi satana, umve Baibo pano pamutu likunena kuti Aisraeli adzipitikitsa eni dziko la Kanani. Mumve pamenepo, chifukwa mwina mungaganize kuti Malawi ndi yanu, mungaganize kuti Zomba ndi kwanu, mungaganize kuti kwa Chisapo nkwanu, munganene kuti ine kwathu nkwakuti. Mudzimva, ku dziko lapansi musadakhale inu, ku dzikoli kuli ma landlord. Sizimveka zimenezo. Dziko lililonse limakhala ndi ma landlord, dera lililonse limakhala ndi ma landlord. Mumve pano, musadayambe kukhala kumaloko, mizimu yoyipa, ziwanda zija zidathamangitsidwa zija, zidali zitawinawina kale malo, zatenga kale maiko. Ndiye pano ndimafuna ngati munganimvetse bwinobwino ndi kuperekera umboni wa zimene tidaona ndi maso za ntchito ya ziwandazi. Ndikufotokozera pano kolingana ndi mawu ofananafanana ndi amene mwapeze apa, kuti ndithe kuagawa bwino. Ndiye ndikuyamba kugawa kunena kuti ngati pamudzi pano mulipo anthu 20, ndiye kuti m'mudzimo pafupi 400 demons nazonso mudzi wawo ndi omwewo. Ngati kwanuko kumene mudachoka inu, kandinu atsogoleri, kandinu mbusa, kandinu munthu wamba, kandinu munthu wongopemphera, munthu woyera mtima, inde, koma ngati udachokera ku Balaka, ndikungoyerekeza, pamudzi pako pamene unachokerapo ngati pali anthu 40, mudziwe kuti 120 demons zikulamulira dera liti lindiye kwawo. Anthu amenewa ndi malandlord. Dziko limene litimakhala limakosana lili ndi eni ake, malandlord amene amachita claim kuti ndi lawo. Iwo amanena kuti, tamverani, adanena kuti tsoka mtunda ndi nyanja, chifukwa oyipayo watsikira komweko. Ife tatsika, tinatsika, ndiye tili ku chipembedzo cha satana. Amatiphunzitsa kukhala ndi ulamulo ku nthaka ino, kuti nthaka iyi musamaiope, amene amakhala mowa ndi alendo, tiyenera kuwalamula, tiyenera kuwauza zochita, tiyenera kuwauza kuti adzipita. Ziwanda zimauza kopita anthu. Amatipasa ma structures amene tingalumikizirane ndi ziwanda zapamudzi zimene zikugwira ntchito m'mudzimo ngati ma landlord. Mwina mumakhala odabwa kuganiza kuti anthu ochokera ku mudzi wakuti, nthawi zonse kuti muyende mumtendere zimakhala zokanika, kuti muboleze, mukaona kuti zikulephereka. Chifukwa chani? Inuyo munabadwa monga munthu, inde, nimukhala m'mudzi wa uje, village headman ujeni, chakuti chakuti uje, mumakhaladi pamene popo. Komano dziko mumakhalalo si lanu, lili ndi eni. Eni akewo amayikako likulu m'mudzimo limene limatchedwa kuti shrine mchizungu kapena mchichewa malo okwezeka, kotero kuti ulamulo wa pamudzipo, ulamulo wa malowo, ulamulo wa bomalo, ulamulo wa dzikolo umayendera ndi mphamvu za satana ndiyerekezi, malinga ndi department ndi gulu la ziwanda zimene adazipereka kwanuko. Ndekuti inu mumakhala muli pamkangano ndi aini ake, malandlord a dzikolo. Chifukwa chake kumeneko iweyo utha kupita ndi zigayo 400, kukamanga zigayo kumeneko ndi kuzaza muzi wonse zigayo, anthu onse nkumabwera kudzagaya pamene papa. Koma aini ake anthaka wamanga chigayoyo ndi ziwanda. Kuli ma landlord amene mukafika now, mukakanika kulumikizana nazo ziwanda za dera limene mwapitalo, simunapange nazo ubwenzi, palibe communication iliyonse pakati pa inu ndi izozo, izozo zimatenga ulamulo oyamba kukukanizani zabwino za nthaka imeneyi. Mupeza kuti mukulima, simukupanga za fumba, simukusirika minda, inu mukungokhala kumeneko chaiye, plain naked, munthu opemphera. Mwalima now, eni yakanthakayi, kuti inuyo mukapeze phindu, simunalambire nawo mafano, simunalumikizane nacho china chilichonse cholakwika cha nthaka imene, simunapembeze nawo miyambo ndi zina zochitika kumudzi wakwanuko. Pamenepo mumakhala mdani. Mukapeza kuti bizinesi za anthu ambiri zakhala zikufa chifukwa cha ma shrine place, malo okwezeka, ma landlord. Now ichichi chimveke pano, pali eni nthaka amene, tikanena kuti eni nthaka, sitikunena iweyo iyayi. Eni nthaka si iwe, zimveke pamenepo. Chinsinsi ichi chonena kuti eni nthaka si munthu chinatulukiridwa kalekale, zaka 452 zapita kumbuyozo, ndi mkulu wina wake amene ankamutcha kuti Ken Aizamai. Ken Aizamai ndi amene adayamba kudziwa kuti dziko limakhala ndi, ndiye iyeyi ndi amene anapita kumakatumba, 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 mpaka nakukapezeka kuti watsegula Ministry of Lands, unduna wa zamalo. Mukazapitanso ku unduna wa zamalo, mukapeza kuti adayika makhazikitsidwe onena kuti nthaka simakhala ya munthu. Sakumva anthu. Mukapita kukapanga lease, amakuwuzani kuti 99 years. Nyengo ya ine ino, 99 years ndipanga pamenepo, ndikhala, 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 ndikhala m'bado ukudzawo. Lero ena akukapanga renew chifukwa makolo awo adapanga lease zaka zapita mbuyo muchama 18 chakuti lero lease ja 99 years yatha, sipawo. Mukapita ngakhale ku city kukatenga makalata amalo apoloti, amakuwuzani kuti sipanu. Mukapita ku Lands, akupasani malo, amakuwuzanibe kuti si anu. Mukapeze chinsinsi, chifukwa chani boma limachita claim kuti dothi si lako, ndi la ife? Chifukwa chonena kuti ndi shrine, eni yake amalowa. Minister of Lands yo payokha is a shrine, ndiye ali ndi ownership. Sakumva munthu. Nkhani yosausa, amayi ndi abambo, tikamalankhula za ziwanda ku dziko lapansi, ndikumafotokozera za kuopsa kwa ziwandasi kapena mmene zidagwirira ntchito, zikanakhala bwino tikadamamvesesana, chifukwa tikanamadziwa kuti department yakuti imayang'aniridwa ndi ziwanda mtundu wakuti. Ngakhale ili m'manja mwa boma, koma amene anatumba kuti pakhale ministry imeneyo ndiye idzichita ownership ya chinthucho ndani? Mukapeza kuti ngakhale Minister of Lands nayenso sipake. Ndiye kuti mwini wake wa nthaka ndi ndani? Nkhani yosausa. Ngakhale pamene mudamanga State House, mukamfunse Kamuzu, zikalata akatuluse Kamuzu, simakapeza kuti ndi pake pamalo pacha. Nena kumene kuli Sanjika, kodi munamangako chani? Mtunthama monsemo mukumuonamo kuno kumalawi, mukafunse, sipawo, sipa munthu pamene paja mpaka tsiku limene Yesu adzabwere. Nthaka ndi ya ndani mwini wake? Kuli ma landlord ku dziko lapansi amene amatha kupomboneza anthu asauka chifukwa cha ma landlord adera la kwawo. Ngati ine ndili wakuzomba, ma landlord anga ndi ankhanza, ndizunzika kumene kolo. Nditalima mpunga mwa abimbimu, ndikumfesa monse kupita kumusi mpaka kukafika kuti konseku, mpunga ukhaokha, mpaka kwana Madingo mpunga, ulendo mpaka ukafika chakumusi kumatiya mpunga, ndilime konseko mpunga ukhaokha, koma pokolola ndituluka empty ngati ainiya kanthakayo sadandilole. Kwapita bizinesi za wanthu zakanika. Kodi inu simunali odya bwino ku Blantyre? Mmene mwabwera mtawuni ya Lilongwe nkuzayamba bizinesi ngati yomweyo, zikuyenda? Nkhani yosausa. Kodi si inu amene munali ku Zimbabwe, banja lanu munkagwirizana ndi akazanu? Si inu aja munali ku Area 10? Si munali ku Kawale, munali ku Nyambadwe? Mmene munasamuka ndikupita kumpoto, nkukakhala ku Kazolozolo, ndikungoyerekeza, ndikukakhala ku Mchengautuwa, kodi banja likuyenda bwino ngati mmene linkayendera ku Blantyre? Chasausa ndi chani? Anthu ake nomwenu munkagwirizana mukukhala ku Mchinji, kusamukira ku Balaka mwayamba kukangana. Chifukwa chani, okondedwa? Pali ma landlord amene nthawi zina samakulolani kuti muchite transfer mtendere wa nthaka ina ndi mtendere wa nthaka ina. Mumayenera kuchitidwa welcome ndi ziwanda za mu Lilongwe. Chifukwa Lilongwe ili ndi ma landlord ache. Nthawi zina mukaona kuti mukafika kumaloko, kudwala kumene, nthenda zija zosadziwika bwino. Tinkakhala bwinobwino mmene timakhala dera lakuti, koma mmene tasamuka ndi kukakhala kwakuti, vana kungotsegula m'mimba, vana malungo, vana kudwala, ena tataya kumene abale ndi ana, ngakhala azimuna, azikazi atayika, kumwalira chifukwa chakuti tidakakhala dera lina, panalibe welcome ya achainyache ma landlord. Now nthaka sikhala yako. Pamene papakufunika pamveseke, pali ma landlord. Ndiye kuti inu ndine tiyendere limodzi payankho ndi umboni umene ndikuperekera wakuti ziwanda zili ndi ma shrine place, tiyendere limodzi kuyambira pa vesi imene ya namba 50, koma ndimafuna mmwamba mwa buku la Numeri chapter 33. Mumve koma ndi khutu la uzimu. Akuti Aisraeli apitikitse eni dziko la Kanani. Ndimafuna inu muyambe kuadziwa eni yake a dziko la Kanani, amene anali ma stronghold a dziko la Kanani. Mmene mpingo umakalowa ku Kanani, nkhondo zidali pati kuti mpaka na Yehova adzikhala convinced ndi kutsogolera ulendo, kulowerera zinthu za anthu? Inu simunadabwe? Mdede wa Mulungu anautenga kuti mdede woti ulendo wokoti ine ndikuchoka kupita ku Zimbabwe, iye basi akhale pasogolo, ching'a aziyenda ndine pasogolo pantundatunda zopanda ntchito? Ulendo woti fuko lina likuchoka ku Zambia likupita kukakhala ku Tanzania, ni nkhani imene yoti Mulungu inkhuze? Tsopano inu mudabwe kuti chikwakhuza akuluwa ndikukhala kuti ineyo sindiwalola anawo apite okha. Chifukwa chake ncha Paulo akuti kulimbana kwanu m'buku la Efeso, sitilimbana nalo thupi ndicha ndi mwazi. Maso a Mulungu ankaona zosaoneka. Now, ponena kuti mudzipitikitsa, nkhani ndiyo sausa ukondedwa, nkhani imene ndiyovuta kwambiri. Mulungu amaona zinthu ziwiri kumayiko kumene amapita, ku Kanani kumene Mulungu amapita. Amaona ma landlord ali kumeneko amene ana a Israeli samaona, amene ankadziwa kuti ine kungochokapo ndikutsala okha kuti apite dziko limene lija, mpaka lero sakadatenga, chifukwa kuli ma landlord. Ma landlord iwo ndi amene adayika wanthu ooneka ndi maso, amene tsopano Israeli popita kukachita nkhondo, pakuti sizingauke zokha ziwanda, ndiye ziwanda zija zidavala matupi a anthu. Ndiye tikumva kuti kunali ziphona, ana Anaki, tapeza Aamori, Ayebusi, Agirigasi, mitundu imene idachita chisankho ndi kulandira ndi kuyanjana ndi ziwanda ndi kutenga malo ndi kukhala ndi maiko, minda zajira, kutenga chainyache azajira. Nkhani yosausa. Ndiye pano Baibulo likuti muzikapitikitsa Akanani mdzikolo mukakalowa. Ndiye pamene akulankhula zakuti muzikapitikitsa, kolingana ndi mmene ife amene takhala ku chipembedzo cha satana kwa nyengo ndi kuphunzira mmene zimene zizilili, amationetsa maboma awiri: thupi liwonekera ndi anthu, ziwanda zionekera pomwepo, ngati zipani ziwiri, cha uzimu ndi cha thupi chatenga malo. Ndikuti ngati muli mulilongwe, mudzaona nzika za Lilongwe, ndiyenso kuli nzika zosaoneka ndi maso za china cha Lilongwewo. Ndiye zosaoneka ndi maso, nzika za Lilongwe zosaoneka ndi masozi, ndi zimene zili ndi ma shrine place. Kananji mukabwera pa Central Region, ndiye mukapeza kuti zili nawo achaini ache, ngakhale ma shrine place mukapeza. Nkhani yosausa, okondedwa. Izizi ndizofunika khutu la uzimu komanso kumvesesa ndi chidwi, maka kuti Ambuye akuthandize ukamamvesesa bwino za nkhani imeneyi. Imavuta kuyimva ukayimva ndi thupi, chifukwa timayang'ana mkalasi ndikungoyang'ana anthu amene tikuwaona aza chiwerengero, kayamatasa statistics, akawerengera angotiuza kuti a ife aujeni chakuti chakuti, ogawa ma ID, ehe, tawerenga tikupeza kuti Lilongwe ili ndi anthu 4 miliyoni 400 chakuti. Koma mwaponya, chifukwa mukatenga anthuwo, anthu mwaona 4 miliyoniwo ndi amene mukuwaona inu, koma achainyake a dziko limenelo la Lilongweyo ali over mamiliyoni mukuwatchulawo. Ndi gulu limene lilosaoneka ndi maso lilimo mdziko lapansi, ndi limene limasintha zinthu zanu, kumasintha nyengo zanu, zinthu zanu osayenda bwino, zinthu zanu kuyenda bwino, ufa mosadziwika bwino, ngozi, kukanika kwa mabizinesi, kuvuta kwa zinthu, kutha kwa ntchito, kukangana makampani, udani, kulozana, kuphana, kulandana zima. Achaini ache amene amapereka zinthu zimenezi ndi ma landlord iwo. Nkhani imene ndiyosausa, zimenezi ndizosausa, nkhani ndiyovuta kwa basi, okondedwa. Masiku amenewo ngakhale ziwanda zoyendayenda zachiwiriwiri zinali ndi malo amene zimatengana: tiyena abale tikakhale. Zaka zambiri zapita kumbuyozo zidakhazikika ku Eastern Region. Inu mukudziwa za Mangochi, anyamata adathera kumeneko, mabwana adathera kumeneko, sadabwere. Chifukwa chani? Mmasiku amenewa kunali shrine place ya chigololo. Nkhani yosausa, makosana, muzimva. Kodi adalakwa ndi munthu wobadwa ku Mangochi? Kodi adali hule ndi Mmangochi? Adali hule ndi mkazi wa ku Mangochi? Kodi adali hule ndi mkazi wa Chiyawo? Ayi, koma ma shrine achigololo anakakhazikika. Mukamabereka ana, amakafikira mulamuliro wa chiwerewerecho. Mapeto ake kudamveka mbiri kuti koma kuMangochi. Nkhani yosausa, makosana, pamene ena momwemo aMangochi anabadwira ku Mchinji ankakhala bwinobwino, ena momwemo Ayawo aMangochi ankabadwira mzikalonga Chitipa kuti anka, koma mukakangoponda mu mzinda wa Mangochi mmasiku amene, the atmosphere ya ziwanda za chigololo mmene mwachina Janaba, achina Janais atatenga malo mmenemo, okondedwa, wekha umatha kudziwa kuti ndakodwa. Ambiri adathera kumeneko. Kodi simudziwa kuti anali ma landlord amene ankalamulira malo amenewo? Ataswana ndi kuchulukana, sipamene adayamba kufalikira dziko lonse lapansi. Lero ma shrine place azisembwere ndi ambiri, tidzatchula, okhazikika mdziko limeneli. So tamverani mawu amene, okondedwa. Tiyambira pa vesi namba 50, ikulankhula mawu: "Ndipo Yehova ananena ndi Mose mzidikha za Mowabu pa Yorodani ku Yeriko, nati: Nena ndi ana a Israeli, nuti nawo, Mutawoloka Yorodano kulowa mdziko la Kanaani, mupitikise onse okhala mdzikomo pamaso panu, ndi kuwononga mafano awo onse amiyala, ndi kuwononga mafano awo onse onyenga, ndi kupasula misanja yawo." So timvane pano, Bible likufotokozera bwino za ma shrine place wa. Ndiakuti mutawoloka Yorodani ndi kulowa dziko la Kanaani, akuti choyamba mukakalowa mdziko limeneli, mukapitikise anthu okhala mdzikomo pamaso panu. Zimveke zimenezi. Ndiye mukakapitikisa anthu okhala mdzikomo pamaso panu, ndiye kuti apa akuchita kaye deal ndi wanthu. Limveke Bible pamenepo. Anthu okhala mdzikomo akunenano ine okhala ku Lilongwe. Nkhani yosausa, timve pano. Anthu okhala mdzikomo akunena iweyo okhala mBlantyre, iweyo okhala kuKanjeza. Anthu okhala mdzikomo akunena inuyo okhala chigawo chapakati, inuyo okhala kumpoto, tikunena Malawi. Anthu okhala mdzikomo tikunena okhala ku Cape Town, anthu obadwira mmenemo okhala mdzikomo, Durban, okhala mmenemo Kinshasa, okhala mmenemo Lusaka, okhala mmenemo Francistown, okhala mmenemo Gaborone, okhala mmenemo. Mukakafika anthu okhala mmenemo poyamba, ndiye kuti Bible likuti pasama image a wanthu, inu ndi ine okhala mdzikomo. Nkhani yosausa, ndakuti muzikayang'ana kaya amenewo. Ichichi chikutipasa chithunzi chakuti pamene ziwanda zifuna kugwira kayi ntchito, poyamba amene amaonekera kwa wanthu ndi munthu okhala mdzikomo, musadayambe kuona ziwandazo. Chifukwa chake mukabwera ku Lilongwe muona ife, simuona ma landlord a Lilongwe. Mukapita ku Balaka mukaona, simukaona anthu a mBalaka, simukaona anthu a Mzomba, simukaona anthu a Mmachinga. Mukayamba kuona anthu a madera amenewa musadaone ziwanda za m'mayikomo, za m'malowo. Pamenepo pamveke tsopano. Tamverani, ndakuti muzikawapatikisa pamaso pano. Namba 2, ndi kuwononga mafano awo onse. Tsopano tikuyambano kuyamba kuona chithunzi china, chithunzi china chosonyeza kuti anthu a m'mayikomo kuli ma landlord amene saoneka ndi maso, amene amawalowa ndi kuwauza kuti muumbe zimapira zosonyeza ma evidence amene anthu aja akalowa adzadziwe kuti ifeyo kunoko tiliko, ma statue osonyeza kuti dzikolo lili ndi eni yake. Kodi zikumveka zimenezi? Kumajambula akuti achina ndani ndani, Johnson Bush kaya ndani, atanyamula dzanja limodzi lili pansi, akweza zanja. Mukamalowa ngati mukulowa mu parliament, mukapeza kuti akujambulirani Bingu, chiboliboli cha Bingu, zoutsa. Umwini wa chinthu, ownership, kuti mukulowa mdziko tsopano lakuti anthuwa kuli chipembedzo ichi, koma akalowa anthuwa ali ndi milungu imene amayipembeza. Paulo pa buku la Machitidwe chapter number 17 akuti akuyenda mu msewu anayamba kuona ziboliboli zosonyeza kuti mzinda wa Atemi, anthu okhala mdzikomo ali mchipembedzo chawo. Nkhani zosausa, zimavuta zimenezi, ni nkhani zosausa okondedwa. Nkhani zimenezi ndi zovuta chifukwa ngati mukuyenda mtawuni mukapeza kuti atiyikira m'Blantyre, anatiyikira clock tower, atajambula ochi ili choncho okondedwa, ili ni minga zake pamenepo, ili phee. Tizimvana okondedwa pamenepo. Ndiye mukapeze kuti kodi amene adaumba ochi ya clock tower amaticha, amapereka chinenero chanji? Ndikuti zifanizo zoyima zili ndi nkhani. Mupite ku city kapena nanu ameya mwangosankhidwa, simukudziwa tanthauzo la clock tower, mwangokhala muli pamene pamuli phee, palibe chimene mukudziwa. Mulowe tchalichi, muyambe kupemphera, akuwuzeni zochita, osamangolamulira mabulutu osadziwa chimene chilipo. Muzifunsanso za uzimu, mutaphunzira muzifunsanso kuti kodi Mulungu akuti chani pa chimene tayimikachi? Kazi kumveka kaya? Nkhani yosausa. Ndiye mwayenda, mwafika pa chichiri, kodi ncha? Mukachipeza chitayima mmati ncha? Ka obelisk kamkatikati mmati ncha? Nkhani yosausa okondedwa. Ndi zifanizo zimene zimayima mmadera ndi mmatawuni, zina zimene zimaoneka ngati zopanda tanthauzo kwenikweni, zimayikidwa, zimene ozisanthula amayenera kuzipeza kuti kodi chimenechi ndi chani chajambulidwa apa pachi. Na mukapeza kuti maiko ambiri pansi pa nthaka mukapeza kuti pali zifanizo zimene amayimika. Apa ndikupita kuti sindikufuna mutayike, muyambe kuchedwa ni nkhani ya clock tower, muyambe kuchedwa ni nkhani ya chichiri. Iyayi, ndikungofuna kufotokozera zimene zimayima pamveke pano, zimakhala mtanthauzo. Och ili mtanthauzo, nkhani zosausa. H ali mtanthauzo, nkhani yovuta okondedwa, nkhani imene ndiyovuta. Tili ndi malandlord amene amalamula kuti zimene zija ziumbidwe, ziyimikidwe. Ndipo dziko likayamba kudzaza ndi zifanizo za ziboliboli zoumba zoyima, Mulungu chimamnyasa chifukwa amadziwa kuti amene akulamulira kuti tenti ziumba ni zoyimirira zifanizo za anthu apansi pa nthaka, kumanena kuti Baibulo lina kuti musaziumbire milungu ina koma ine ndekha. Ndiye mumayimayo anthu omayima inu nkumalambira, nkumakaweramira anthu obadwa ni anthu atajambulidwa. Nkhani imakhala kuti tsopano ikupita ku zifanizo, ikupita ku ziwanda zimene ndikuzitcha kuti malandlord. Simuyamba kwaona ndi maso. Mukaona wanthu okhala mdzikomo mwapitikitse, koma mutatha kuwapitikitsa mukayambe kugumula. Ziwanda zili ni malo amene zimakhala, m'bale wanga, ndithu usayise zamasewera. Ziwanda zili kumene zimakhala, ndipo kokhala tisadayambe kutchula kukulukukulu ndi malo amene tikukhala ifewa. Lilongwe ili ndi aini ache, Blantyre ili ndi aini ache, kulikonse kumene mungapite makosana kuli ndi achaini ache. Nkhani zosausa zimenezi. Tate tioneni verse number 51 kuti tithamange popeza ndi umboni siulaliki. Tamverani okondedwa, ndikunena kuti vesi yake ya namba 52 ija akuti miyala ndi kuwononga mafano awo onse onyenga, aha, ndi kupasula misanje yawo. Ndetsopano ine ndimanena za ma shrine place, ndimafuna malo amenewo onena kuti misanje yawo. Mukapeza malo akuti misanje, ndiye kuti imeneyo dwelling place panali pa nsanje pawo pamenepa, amene amatchedwa misanje. Koma m'buku la Yeremiya malo omwewa, mawu omwe otchedwa kuti misanje amawatchanso malo okwezeka kapena kuti zitunda. Tiyambe kumvana kuchoka pamene zitunda kapena kuti malo opeka. Ndiye tiyamba pamenepa tsopano pogwiritsa ntchito misanje ndi malo owopeka. Tachoka ku Bermuda Island, tsopano tikufotokozereni zimenenso chipembedzo cha satana chimatifotokozera potitukula maso pa nkhani ya ma shrine place, nkhani yosausa, okondedwa, imeneyi. Kodi zikumveka izi? Now, tisadayambe kufotokozera za ma shrine place wa kapena za malo okwezekawa, taonani chimene buku la Oweruza likufotokoza pa nkhani yomweyomweyo imene tikuyankha funso molifotokozera kuti kodi ziwanda zili ndi malo? Ee, zili nawo, zili nawo. Ndiye munditsatire patalika, koma tiyende limodzi. Tiye tiyambireni pa vesi yake ya namba 19 ya Oweruza chapter number 1. Iyi ni nkhani ina muyipeze pamenepo. Mumva kuti Aisraeli alonjeza, aonjeza kugonjetsa Kanani. Ndiye timve, anapatsidwa mandate yakuti awoloka, afika kutsidya lija, awoloka Yorodano. Atawoloka Yorodano, ikuoneka kunena kuti ntchito sidathe. Chifukwa chani? Adakapeza ma landlord ali kumeneko. Ndekuti dziko la Kanani anthu maonawa, koma kunali ziwanda za satana, kunali boma la satana, maiko ulamuliro wa satana. Shrine place, chigawo china cha shrine place ndi ulamulo, chifukwa m'buku la Yeremiya shrine place, malo okwezekawa, amatchedwa chitunda, malo okwezeka. Ndiye malo okwezeka nchani, okondedwa? Tapeza kuti alipo angapo ku dziko lapansi amene tiwapereke ngati zitsanzo. Amatha kukhala omangidwa, pena samakhala malo oti amangidwa, koma amakhala malo okwezeka, malo opeka, malo amene inu nonse mumagonjerako, malo amene inu nonse mumaperekako ulemu. Amakhala malo okwezeka, malo owopeka, misanje. Nkhani yosausa, dziko lonse la Kanani linali ndi misanje kumene akakhalakhala zonse zochitika zawo zimakathera kumeneko, kumene kumakhala ma authority, anthu amaulamulo amene anali ma final decision, final maker, ma final say kumeneko, kumene kunali ma stamp odindira kuti echatheka, ayitakana, kumene kumatuluka zidindo kokwera kwakuti kumeneko kukanena palibe ati asuse. Nde shrine place imene yakuti mwina kumalawi kuno inuyo muli nayo. Ningoyerekeza kuti kumalawi kuno shrine place yathu yayikulu kwambiri ndi pa khoti. Nkhani yosausa, mukafika pa khoti nokha mmadziwa kuti ndafika pano ndi shrine place. Ndiye malo oyamba okwezeka, nsanje nambala 1, umene olamula amphamvu angachuluke kutani, kumakhala eni ake amene akanena kumeneko kulibe upaso oti munthu wina angatsutseko, kulibe. Mwachisanzo, ngakhale president tikumuyona leroyi, maso ake, mantha ake, pamene angakathere lero atamfuna kuti timuthe, tinchotse pali dzuwapo, ndi court, shrine place, malo apamwamba okwezeka, palibe wina. Kodi wandale, kodi ndani amakathera kuti kumeneko? Mutantama bwanji amakathera? Kamuzu akathera kuti? Komwe ambiri a anthu olamula a dziko lapansi, maka lino la Malawi, amathera kucha imene imatchedwa kuti shrine place, malo okwezeka kumene kuli chonena chomaliza, kuti chikanenedwa chimenecho palibe ati achisinthe. Shrine place inu muli nayo. Mumaona bwanji, okondedwa, kungofika kokha pa khoti nonse mmakhala muli teng'eneng'e, mumaopa chinthu chakuti simukuchiona ndi maso. Milandu imakhala kuyenda, zigamulo zimakhala zikuyenda mmutu mwanu, ndende zimakhala zikuyenda, ma sentence mmakhala mukuwaona, mumakhala mukuona mukuchosedwa pa khomo lanu, osaonanso amayi wanu, osaonanso akazi ako. Umakhala uli ndi mantha, utadzadza malovu mkamwa, ndipo sumakhalanso munthu pawekha, umadalira munthu wina. Shrine place, amayi abambo, tili ndi malo okwezeka ku dziko lapansi, ndipo Malawi number one shrine place yathu ndi pa khoti. Kodi zikumveka izi? Now, imeneyi ndi imene imatchedwa kuti misanje. Ndiye m'malo ngati mmenemo, amene amalamula, amene amakhala ndi mphamvu zambiri zosaoneka mmene mumu ndi maso, power behind the throne, ndi ndani? Kuseliko kumakhala kuli ndani? Kumakhala kuli ndani? Pakuti attorney general ndi mwana, nayenso akakhala pa mpandopo, kuseli kwake kumakhala power behind the throne. President mukamuyika pa mpandopo, kuseliko kuli power behind the throne. Now, amenewa ndiye ma landlord a zinthu ku dziko lapansi, amene amatha kuzipanga turn zinthu, kuzitembenuzira koyipa. Olowa abwino, koma kuatembenuza nkukhala anthu oyipa chifukwa cha amene akulamula. Nkhani zosausa, okondedwa, amakhala anthu amene sakhala anthu paokha. Amene amakhala m'mipandoyo nawonso amakhala pa chiopsezo, sadziwanso kuti nchani chikuchitikayi. Nkhani yake imakhala yovuta, nkhani yake imakhala yosausa, simungafotokozere, sangakufotokozerenso. Chifukwa chani? Power behind the throne imatchedwanso shrine place. Kuli olamula amene department iyo samadziwa kuti amalamula kunoko ndani. Kukhoti sikulibe wamkulu. Mungayike attorney general, muyika ndani, muyika ndani, koma kuti mwakuza kuti president wanu ndani wamabwalo oweruza, mukapeza kuti ayang'ana uyo, ayang'ana uyo, ayang'ana uyo, a chief chakuti chakuti, justice, zathera pomwepo. Koma nayenso kuseli kuli chimene amachiopa. Chifukwa chani? Malamulo amangokhazikitsidwa ndi shrine place. Nkhani imene, yokondedwa, ndiyozama komanso ndiyochitisa chidwi kuyimvetsetsa. Muimve kuchoka kwa ife anyamata amene tagwira ntchito imeneyi kwa nthawi, ndipo tikuziwa pang'ono, ndiye tigawane ngati umboni pa funso ili lakuti, kodi Satana ali ndi malo amene amakhala? Tili nawo ma shrine place ku dziko lapansi. Tamverani, m'bale wanga, tsono pano ndinatchula chapter cha Oweruza 1 kuyambira vesi yake ya namba 19. Ndiye mundilole kuti vesi limenelo ndiyambe kuliwerenga kuti ndipite patsogolo pang'ono pa yankho langa la nthawi yayitaliri. Tamverani, vesi yake ndi ya namba 19, akuti, "Ndipo Yehova anali ndi Yuda, iye anawayingitsa akumapiri, osayingitsa nzika zakuchigwa, popeza zinali nawo magaleta azitsulo." Tikuyipeza pano sopano shrine place number 2, chinthu chochitisa mantha ku dziko lapansi ndiye ma department azachitetezo, police, army, payokha ndi shrine place imene imakhala ndi agaleta azitsulo. Mwa njira ina, department ya ichi imakhala yoopsa kwambiri. Mukamusankha mtsogoleri ku dziko lapansi, amachita izo, koma maso autsogoleri kuti ukalimbe, boma kuti lilimbe, kuti likhalepo, limadalira shrine place ya chitetezo. Nkhani yosausa, ndiye kumene kusitipita kutali ayi. Tibwerere, ukondedwa, kuti mwina tikhaleko m'Malawi muno masiku 2 3 tikulengeza uthenga wabwino. Ameni, mpingo okondedwa. Ndimafuna tione ma shrine place amenewa pamene ndikuyankha funso limeneli kuti dzikoli lili ndi achaini ake. Ameni. Mundimvese, okondedwa, ku chapter chimenecho ndathawa, sindipitako kutali kuti tikhaleni masiku 2 3 olengeza uthenga wabwino ku dziko lino la Malawi. Zilipo zimene mukadafuna kumva zozama, koma nthawi sinakwani, ndiye tizichite mwanzeru. Koma tingodziwa kuti tili ndi shrine place imene Ayuda adalephera kuyikankha. Chifukwa chani? Akuti anapitikitsa enawo, koma ena adakanika, sadayambe nkwayamba komwe. Chifukwa chani? Anali ndi magaleta azitsulo. Ndiye tsopano muona kuti compromise idayambika, yakuti komweko kuli ana a Mulungu, komweko kunayamba kupezeka anthu amene sali a Mulungu. Mwachisanzo, muwerenge monditsata, ndikufuna muwerenge 1 Samuel Ndipo Yehova anali ndi Yuda ndi anali ndi Yuda, ndi iye anawayingitsa akumapiri, osayingitsa nzika za kuchigwa, popeza zinali nawo magaleta azitsulo. Yuda uja atalowa kuti akayambe kulamula mbali imene adamugawira kuti ili likhala dera lako, adakapezerera akumapiri, koma akuchigwa adalephera kuwathamangitsa chifukwa anali ndi magaleta azitsulo. Zotsatira zache ncha dzikolo akulamula ndi Yuda, koma kuchigwa kuli amapiri, kuli anthu amagaleta azitsulo, wakanika kwata. Ndikuti tsopano pakuchita combine yakayendetsedwe kacha kaboma, boma loyenda ndi anthu achilungamo Yuda likuphatikana ndi boma loyendetsedwa ndi anthu amene ali ndi ulamuliro chifukwa cha zipangizo za nkhondo zimene anali nazo. Nkhani yosausa. Tentioneni vesi yake ya namba 20. Ndipo anampatsa Kalebe Hebroni, monga Mose adanena, iye nawayingitsa komweko ana amuna atatu a Anaki. Verse 21. Koma ana a Benjamini sanayingisa Ayebuzi okhala mu Yerusalemu, koma Ayebuzi anakhala mu Yerusalemu pamodzi ndi ana a Benjamini mpaka lero. Nditi mukapeza kuti izizi ndikukutchuliranizi ndi ziphona, ndiye kuti ndimakhala kuti pomwepa ndikuyankhanso funso lakuti, kodi ziphona zidakalipobe? E, ziphona zidakalipo mpaka lero, for mawu a Mulungu akuti ndi omwewo dzana, lero ndi kunthawi zonse. Ndiye pano Baibulo likundiwuza kuti Ayebuzi adakali kuchigwa. Ayebuzi anaphatikana ndi fuko la Benjamini, mpaka lero adakali kuti, okondedwa? Komweko. Ndikuti muzikapeza makosana amenewa mukayenda kumusi kwa Canada, anathawa ena ali chaku Australia, mwapeza akuyenda. Ziphona zimenezi zazungulira monsemu, tingazitchule mpaka mayina, zimene zikuyendetsa nawo dziko lapansili. Ndi ziphonas ndi zimene zikusunga ma shrine place. Now, chithandizo chikamachoka ku maiko akunja kubwera kuno ku Malawi, kumakhala kuti shrine ya kumeneko ikugawira shrine ya dziko la kwanu. Inu ndi ongodya muli pansipa, osadziwa network yake apa kuti ikuyenda bwanji. Nkhani iyi ndiyosausa, nkhani ndiyovuta. Kunja kuno kuli boma lina losaoneka ndi maso limene limalamuliridwa ndi amene ine ndikukuwuzani kuti ndiye ma landlord. Mwamanga inu nyumbapo, a landlord sinuyo. Sakumvatu anthu kutera kuti mavuto ena amene mukuapeza mu nyumba imene mukukhalayo, mukupeza mavuto chifukwa cha landlord, mwini nthaka pamene padamangidwa nyumbayo, kaya nku 43. Mavuto ena ukuapeza iweyo ku nyumba yabwinoko ndi landlord, mwini wake wa nthakayo ndani. Mudamanga pamwamba nyumbayo, koma nthakayo ili nda landlord, ndi amabwera kuzatolera msonkho pakhomo pakopo. Kaya afuna mwana, atenga akupita naye. Kaya afuna magazi, akhapidwa, zivuta zinthu, atolera chifukwa landlord ndi iyeyo. Inu simudabwa kuti zasokonekera, zinthu sizikuyendanso bwino, zavuta, mgwirizano palibe, abalalika abambo. Bola muja munkakhala kumchesi muja, mumakhala kukokwa kwa Chemusa, kutchire, kumanyoyo, kuseri uku, Chingidi uku, bola mmakhala mmene kuti lero mmene mukhala kuzikuyenda ngati ma landlord kumene mwakakhalako. Ndeye sasamala kuti muli jacuzzi, sasamala kuti kaya denga ndi latundu wache, ka ceiling niyokongola bwanji, koma ngati mwamangapo mwini wache wakalipa landlord, zivuta mmenemo. Makosana, osangoyenda, tikufunika ife tidalire Mulungu ngati mmene anadalirira ana Israeli pokalanda Kanani, anasogoza Mulungu. Mwagula poloti, akupasani kanda ino build kama katenga ku housing, kaya mwatenga kuti, mwagula poloti, pepala lili m'manja, simudamange, mudziwe kuti pali landlord pamenepa. Ndipemphere, zinakalamba zimakhala pompo, adazithawa ambuyawo, ambuyawo kalero amene ankalima kale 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 kalero ali pompo, ndiwo kalamba ndi nkhalamba yachiwanda ili pamenepo, imakhala pompo ikudikira chiweruzo. Iwo akamanga nyumba yako pamenepo. Chisawawa, vana kumwa, uhule, kumenyana ndewu pakhomopo, zasausa chifukwa landlord wa pamalopo. Munapemphera kodi pamene mumagula plot imeneyi? Kodi sizikukuvutani lero chongofika mmene mo resignation letter akuti chosada kuchokani, force letter, mulakuchosani ganyu? Chavuta nchani? Kuntchito sizikuyenda. Kodi mudapemphera popanga rent nyumba imene mukukhala? Chifukwa mmenemo muli malandlord. Alandlord simapasa ndalama wayi, pali landlord pamenepo kaya. Ah, amakwetu, nkhani yosausa. Pali landlord ka pamene mulipo, pali landlord pamenepo pa shop, zitha ndalamazo ka. Iwe sukudabwa ti maminibus tingoti ina yafa lero, mmawa yagwera akakazima kakamira, malinga ndi mabizinesi ta amira amira sakungokomoka. Kodi ndalama zikuoneka ndi amira anu? Pali landlord pamene mukukhalapo, mwini wache adakhalapo kale kale polotiyo isanamangidwe. Mwanchotsa, mwapemphera? Nkhani yosausa, nkhani yosausa ukondedwa. Imene ndiye nkhani tikuyipeza pano m'buku limeneli la Oweruza, lotsimikizira kuti kunja kuno kuli mashrine place kumene ziwanda zimakakhalako. Tamverani okondedwa, Napoleon Bonaparte anakhala mkulu wa nsembe wa malo okwera, ndipo mawu ake adati, "Tidzayang'ana malo opatulika ndipo tidzamenya nkhondo yolimbana ndi malingaliro, ndipo tidzalimbana ndi malingaliro olimbira olambira Yehova." Ndipo iye anayamba kumenya nkhondo zikuluzikulu. Zolinga za malo a misanja ndi zachabe kwambiri, chifukwa amafuna kugwira Yosefe osati kupha Yosefe. Sakumva anthu. Shrine place imalimbana ndi Yosefe, imafuna ingongwira Yosefe, imtsekere ndende, koma osati imuphe Yosefe. Amayi abambo, tini ma shrine place ochuluka. Tikadawerenga Amos chapter 6 verse number 6 komanso Yesaya 1 mpaka 18, pamene Yuda akapeza mkatikati mwa nkhani ya milungu yopezeka ku Igupto. Koma tamverani okondedwa, panonso zipembedzo zili ndi ma shrine place yawo. Mwachitsanzo, Islamic shrine place ndi Kaaba. Nawonso Mashia ali nayo yawo kumpoto kwa Syria. Azibambo amagona konko achipembedzo cha Chishia mu mzikiti, ndi amatenga mphamvu ndi kudzodza. Tamverani, mphamvu zake zochokera ku shrine place ya chipembedzo cha Chisilamu mu chigawo cha mpingo wa Chishia. Tamverani, munatuluka anyamata amene adameza mabomba ndi kukwera ndege kulendo kukaphwanya chinyumba cha business cha ku America mu September 11. Nkhani yosausa wokondedwa, tamverani, ndi nkhani imene imakhala yovuta kwambiri, amayitcha kuti power behind the throne. Ndiye panonso tili ndi polisi, ndi shrine place, simasewera okondedwa. Tilinso ndi malo opsa kwambiri amene watikangotenga kuti polisi ndiye imeneyi inabereka wana, nayonso ndi shrine. Ndiye tili ndi FBI, Federal Bureau Investigation, CIA, Central Intelligence Agency, Janjaweed, the Arab military in Sudan, Darfur region. Nkhani yosausa, PLO, People Liberation Army. Okondedwa, nkhani imeneyi ni nkhani yosausa okondedwa. Muziona kuti amenewa ndi ma shrine place amene avuta ku dziko lonse lapansi. Ndithu ziwanda zili ndi malo amene zimakhala, ndipo zili ndi maulamuliro amene zimakhazika ku dziko limenelo. Kotero kuti ine ndikulekereni pamenepa, amayi ndi abambo, kungokupasani umboni chabe, koma ndime yachiwiri ndibwera nayo kuzafotokozera kagwiridwe ntchito ka makosana amenewa, kuti tsopano akamapita ku wanthu wamba, malandlordwa amayenda bwanji mu dziko lapansi. Koma choyamba tangotenga maulamuliro aku dziko kwakweza mwamba ndikukuonesani ma shrine place, malo osausa, nkhani yovuta. Bale wanga, undilole ndilekeze pamenepo. Yankho langa lindi lalitali, pafupi 1 hour. Mulungu akudalise. Zikomo kwambiri.